Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Брат, пончик заказать йинера аш? Йинера, доттагӀа, только кхузахь еш яц, дехьа урамехь еш ю, Тамир бохуш цхьана йоӀана. А адрес сразу хӀунда ца элира аш? Ну, хьуна объяснить дан ма деза, кхетий, хьа а кхайкхина цигахь, хӀун ситуаци ю, кхетий, цунна иштта эмоцеш мо ю, сет йолу, ца йолу, иштта вариант яц. Хьангара ю алас? И ша кхетар ю, сан ма гатде, аш дӀа ма яла, ас чай юуш лур ю, хьа улица, хӀун дир дийца аса просто. Всё. Эмоцеш ю, интересно. Шен иштта цхьацца хилаз йолу сет ю. Кати. ДӀаелла? ДӀа ма елла ас, брат. Хаза хетта цунна, единственное, тӀаьхьа ца кхиийна хьангара ю. ТӀаьхьа ца кхиийна? ХӀа. Шен, наверное, да, тӀаккха цец-цец вина, тӀаьхьа кхиийна хир яц. Кхин ю гаш. Ю. Кхин цхьа дӀа а ло, Русланигара ю, ана тӀаьхьа кхиийна, тӀаккха. Аса хьа улица эмоцеш хьаийца, аса аппатийна. Брат, именно мила Руслан ву боху? В смысле, мила Руслан ву? Кхин ю гаш пончикаш. Ю. Кхин цхьа дӀа а ло, Мичурин Руслан ву ала? Всё, давай. Юха цунна эмоцеш хьаийца аса. Ага. Мила Руслан ву тов? Мичурин Руслан вац. Мичуринера именно мила Руслан ву хетчу? Астагфирулла, кхин ю гаш пончик. Ю. Уьш дӀа а лой, Мичуринера Форд тӀе Руслан ву ала цуьнга? Всё. Эмоцеш хьаийца. Ага. Форд стальной или Ӏаьржа ю? Аллейла, кхин цхьа коробка цунна дӀа а лой, син Форд тӀе Мичуринера Руслан ву ала цуьнга? Всё, давай. Эмоцеш йийца? КӀезиг бан баса цунна эмоцеш, сан просто даго хьажа цунна. Брат, Форд 1,6 или 2 литра? Рестайл или до рестайл? Робот ю я механик ю? Почти тӀаьхьа кхиийна, пробег мел ю боху. Цуьнгара машен йицар чу? 39 Donuts — это пончики, над рецептом которых мы работали 5 месяцев и продолжаем совершенствовать его по сей день. Наши пончики дарят, когда нужен не просто десерт, их дарят, когда нужны эмоции. Всё, вашка дагам ца вен цунах. Да, яхна, да. Худа дир сам? В общем, 3700, хо. Цуьнгара цхьа сом ахча дац, ас машен дӀавехкина дӀалур ду. Окей, да му вазо? ГӀаш леш, Руслан, саранит ви? Никамёш.